tell, as was reported, President Trump, that Putin is only doing this and agreeing to talks because he's afraid of Trump? Did you tell him that? Yes. I told Trump that Putin afraid of him. Yes, and he heard me. And now Putin knows. Poyambirira Zelensky, president wa Ukraine, anapita pa TV ndi wauza anthu kuona kuti Putin amaopa Trump. Komanso iyeyo Putin Zelensky anaenda personally anapita kwa Trump ndi kumuza Trump kuona kuti Putin amakuopa. Putin sana yankhe chimene anapanga Putin ndifuna kumuonetsa iyeyo Zelensky kuti sindimaopa. Komano by actions osati ndi mawu yayi komano by actions. Kunyenya then zinapeza kuona kuti Trump amadziwa kuti Zelensky sandinamiza. Putin samaopa munthu. Then zinapeza kuona kuti Trump still amakhala benzake kwa Putin. Tayo say mpaka mwamublema Zelensky mukumbukira nthawi imene tinapasana video pano ku White House au kangana like mangwana iwe amene listen to me this is because of you remember yeah nthawi imeneja anamublema koma after nthawi yonseyi pa chimene chachitika Trump wabweranso poyera nkunena kuti akuluakulu Putin is a tough guy. Putin akutipusitsa. Komanso Putin wapusitsa anthu ambiri. Wapusitsa mapresident ambiri ambuyo. Putin ali mayankhwana bwinobwino ngati zonse zabwinobwino. Basi nkhondo ita ali kumadzulo ake. Akabomba. Akaphulitsa Ukraine. Zimene zisuti ndi wankhwandine wayankhula yekha Trump. Trump akamuza mkazi wake first lady it was a nice call makuti was so present what koma kuti afterwards akapita ku Jen akapita ku chano apita usiku wake amva zoti nyumba chata aphulitsa alanda mzindatu kwakuti right panopa issue ina ndionena kuti a lot about getting this thing done. And I always hang up and say, well, that was a nice phone call. And then missiles are launched into Kiev or some other city. And I said, it's strange. And after that happens 3 or 4 times, you say, the talk doesn't mean anything. My conversations with them are always very pleasant. They say, isn't that a very lovely conversation? And then the missiles go off that night. I go home, I tell the First Lady, I spoke to Vladimir today. We had a wonderful conversation. She said, oh, really? Another city was just hit. So it's like, look, he's, I don't want to say he's an assassin, but he's a tough guy. It's been proven over the years. He's fooled a lot of people. He fooled Bush. He fooled a lot of people. He fooled Clinton, Bush, Obama, Biden. He didn't fool me. But what I do say is that at a certain point, ultimately talk doesn't talk. It's got to be action. It's got to be results. And I hope he does it. I mean, look, I hope he's going to do it. He knows the deal. He knows what a fair deal is. If there is such a thing as a fair deal, there's no winners here. USA, America, kodi imapanga bwanja handle ma conflicts zipolowe m'mayiko ena. America is very intelligent kwambiri. Ndi anzeru kuopsa. Imadziwa pogwira. Kuti apa tigwire, komanso imadziwa kuti apa tisagwire tipya. Why am I saying so? Ma issues ya Gaddafi. AI kumene koko democracy makuti avuta anthu aja anapita ku bomb kupha dziko kuli bomba. Ku Iraq kuti kupita bomb kuli bomba.
kupha president kwirani pone yayi makuti anapita pompano anapita manyukilia site aja right chabwino nthawi inake North Korea areuza kuti muli ndi mabomba makuti North Korea anati ife tili nawo tayang'anisaso komweko kwanuko tikavuzafanaso kuyesa manyukilia awo tizatumiza kwanuko America nangoti no you can't zinathala palipo pompacha zinathala pompo sizinapitirileso zincho basi anthu panopa Russia mere nanamuja kuti Trump akuvomereza kuti akuluakulu Russia ijaiti ndakatundu akuti Russia is Putin is a tough guy wapanga fuma president wapanga fu tantane komano is a tough guy ndi anthu pena amayembekezera kuti mna Trump mwina anena kuti fati madikira mande pacha nakuuzani yayi kuti mna mere madikira kuti mna Trump abayazana kuti yayi ndikabomba kumene kuchako ndikaphulitsa kumakuti nkhani yake siyophulitsa akuti kumene kuchako akuti awapatsa matariffs misonkho ikuluikulu ndi America imaona kale kuti uyuyu ndipita ndizida athandiponyera nuclear you understand pamene China zimavuta ndi China akuzuti China panopa manyuclear inawo ambirimbiri itha kukwapula right akudziwa zimene zozo katha kuikwapula koma pamene ziluzapo izikhala kuti nayo sochita zinthu right chifukwa ali njani ali ndi zida zimene zichazo therefore akukanika kuti ayishoshe dala nkhondo ku China that's why akumabwera kuma tariffs misonkho atipasa misonkho yambiri nkhani yomwe tukamba yako Russia momoti wajawa nakabwera nkuona kuti Russia iweyo zikuvuta pati tikubwera ife tikuthira yani tikuthira fire toka akanika apapa statement yawo nakuti ndakupatsa 60 days imene ndakupatsa apayo iweyo upange resolve ma conflicts anu mukapanda kupanga resolve ma conflicts anu tikupasaniso ni ma tariffs awapasa misonkho really Russia kuipanga yonje Russia do you think chingasintha njani sichingasintha chilichonse Russia ndi dziko limene lili ndi misonkho yotsogola ma sanctions pa dziko lonse lapansi Russia ndi ma sanctions zibalo 200 chakuti 200 something ma sanctions amene koma Ronald amangopitirirabe sizimadziwikanso kuti makuti mona that it shows kwena zoti amaopa kuopa uwu ndi mtunda wina by the way sono system muone sobano utambwala mene uli papa iyejo Trump okay wanna kuti wantuluka Putin chifukwa Putin uja ndi wanna kuti at least so akungopanga full right akungochitisa uchitsiru wantuluka then wakolaya Zelensky pambe kuti Zelensky anamunyozetsa poyambirirapo kuti iweyo ndiwe makuti paja ankamublame to Zelensky paja nkhondo iyi iwe ndikublame iweyo nkhondo iyi yes basi panopa nditi watembenuka walakoyani kwa Zelensky akuti basi amba kutumiza zidauya kwa Zelensky koma zida zinaliza akamatumiza sikuti akungotumiza yayi koma atakugulitsaso zidazo ati UN alipire Trump apezaponso business pompo apezaponso business afuna apangeti resolve ma conflicts koma afuna apeza business akuti ayifesitilipira ife titumiza zida kuche kwa Zelensky kumano ndalama yake mutilipira mukupanga understand kuti what is happening now chuchitika njani mukhulupirira Trump kukonza mavuto I don't know guys kandi ndimene kwina kuti ipitiza kupatsa ma update kuti chuchitika njani kumano actually Russia misuringa opa zimene komanso Russia siruma imopa munthu Russia siyopa munthu Zelensky anabwera pa TV nkunena kuti
ndamuza Trump kuti amakuopa ati weyo amakuopa. Putin sana yange koma nangonisa action kuti sindikuopa atu kutizimula. Now tafika mpaka pa stage imeneyi. Guys, thank you so much. Malawi and cameras. I haven't agreed on the number yet, but they're going to have some because they do need protection. But the European Union is paying for it. We're not paying anything for it, but we will send it. It'll be business for us, and we will send them Patriots, which they desperately need, because Putin really surprised a lot of people. He talks nice, and then he bombs everybody in the evening. So there's a little bit of a problem there, and I don't like it. Thanks for watching. Malawian cameras. Don't forget to subscribe.